Aye, too much ashafo media ene ekia sikapa na ebra edruswe eye Ghana wahala dwumedie na yede ebra mu ewo too much GHS so na ene day nsem bi eba abonten mo bekaya na wotwe mu ena abaya bi ekokotena eye Nit FM keka eye slay queens ho ensensem wo mo ye slay queen wo mo ye force slay queen womo ewo na womo showcase womo munye so na womo den koye laboro de eye showcase no ni nyina wodi ebebeto edwa na eneda yi enkrofobia womo anase Nit FM asa show no ekoso no womo ababonten na womo edinsimfo bi aba betu edwa de akire womo din eba eye womo platform so na se womo ye bubo womo din ewo womo platform no eso na se ekwakoye se womo pa chow se ekwakoye se womo tu womo fu obi enim na se eye muni aba magimede de na chese midi mu nchiremu na ebra mu entigebre na yembonra ensem no emum se de munim no abaye bi ana ne din ene eye Mona Gucci woko eye Nit FM eye adwoada no ekoko kasa ye edifa eye slay queens womo enioma womo eye suni eban a womo dan na die hawa edebre eye emabunu emfaso a edebre emabunu inkransha na se nkenya nyoma eye edema eye oman no ene hawa na se ateti a edebra oman no susu no ni nyina wo ba bonten o chirechire mu se de wo musle omo ye omo nyoma esifo de ni nyina atu edwa na no na eye host of that show no eye yenu Bema Ola Micheal wono nsoso no nana eti eye akonwa kese mu a woni abaya no etwetwe nkomo enti no ma na cheso ye na adwen se wo bobon krofo bi din ewo Ghana ha se ni wabusa se wachirem ama ye hu se wei asumasi wo ye slay queen wei ye se enti ene mi bodi ana wachire se wono nsoso no wo slay anase won slay no ma chese ye nu aba ekwapim polo din bemu na aba Anamoah ye nu Sandra nkobia din bemu se wa mi here ono susu ni din bemu jake apia mo ne ye Joycelyn Juma mo ne chese enkofo ni de bebre ye kase ye bo ade ebechen ade ebesan ye ntimi embomwie de biara eda na no na chese wo kirem na asumasi ekwapim polo de onye ye slay queen na emom ye Sandra nkobia de metima kase wo ye slay queen ensem no ba ye too much de somo enti enya de foforo emfa emamo enti wodi nsem we nyina atu edwa ewie ye no ene de ye nka bi enhwemu de hu ya ene se ye nua Bema eye Ola Micheal wode aba abonten chopa emuoden ne nkotodwe egu from ne nsada ne nsayem esu ma said ye ne yire ayi sawa meka ye ya otimi hu edra akonhoma yi na won hyeda mfama no enti no waye waba bonten ebe pa chow se osre obi biara ni din epiemu ewo ne platform so emra na woni Mona Gucci etwetwe enkomo ewo eye Nit FM wo mo ekasa de first lekwen hu wa udi epiemu ebia no wosre wara se ubeye den wode ne mfonso ebeche no nemom enye sam ena na wo mo eka no se udin ebema it doesn't mean se de na wo mo ka no sam ena ete enye wo mo intention se wo mo ebe say obidin anase omo be disrespect obi enti no discussion ena na ekoso ena ma wo mudin ebebebe piemu esa enti wo render apology de amom na mama yenkenkan said o de nsem no etu edwanum I Michael Kweku Ola, host of Entertainment GH on Nit FM 100.9, wish to render an unqualified apology to all those who by virtue of their names being mentioned or some pelted at them feel hurt by the discussion we had on Entertainment GH yesterday. It was never the intention of myself nor my team to denigrate or disrespect any of your wonderful ladies whose name came up through our discussion. I apologize for any harm that our discussion might cause anyone. I am very sorry. My team is sorry, and we will make sure such things never happen again.
we ene ye nua bema Ola Micheal nensem a wodi etu edwa eno na chese wodi chopa kese twitwiridie ema na ba Anamoah ene ne squad Jackie Apia Joycelyn Juma Kuapim Polo efe odom Oyisha ne wo mo makeka ni nyina se wo mo din pie mu wo mo din ba abonten ya classify say bia we slave queen and also we slave queen na ye de wo mo ekokoye mfato ho no or render unqualified apology de ema wo mo se wo mo fa ne mfonso enche no na enya ne pe se sa ense ni bezi na mo discussion na ekoso ene ma wo mo edin eba ento wo no any ni team ene media no omo very sorry na enya de se sa ensem we ebetumi asi ebiem na ebi enso ensi ebiemu eda na wodi nsem we atu edwa no wie ye na Ghana force debio mo so na mudi mu nsem hu wie a makeka mo adwene wie no na maba abonten na maba ba ye crocodile tears maba ba besu na mo de apatwe na chese Ghana for agimi enti na wo mo so edi acho na eno anu mafa mo ho adi na makosa na da bia mo ye na mo patcho da bia mo ye na mo patcho musu ene mo banti ebi hu behia se munja na no na ebi no mo se ada bi se olapa na aba bonti abekasa se be pan dia na chese ebia wo mo ya bubo wo mo di ni mpanifo ni bia frɛ enenti ena amana ba because abrante ne de ono ntimi free ni pemu masa wo be render unqualified apology ede ama yes ankrofo we de biara eda enya de so obeye na chese enkrofo bi ena etai echi na se force ena ya force no ama ne kasa no because enye ne yema na no na ebinom nso ehu ne se ne kwan so anu no anu no de otwasa no onim se na chiachia enti wakwakwatene fie no wadwen ho no wahunu se ana ukoye no yira ka cho ana wo maame aka cho se de dwumadi a wudi ye no enye entwe ye enti ehu behia se wo beba abonte abepa acho na se waye nkwade a eno anu no we ekire se wadwumu edo na wonsusu no wo ye matured person na mama yenkenkan adwentwe no bi a eba ye na yemfa nkomodidie no emfa ensi yenu akofi bedu ede ode eba ye o say the Ola I know will not apologize. I think he is forced by some people to do so because what he did there was nothing wrong with it. And also so Eddie no say Ola wonim no enya de say obeba abonten ababa be apologize say ohun say forces been a free baby ba ena ya hye no ama no ababa be kasa no ohun say yenkrofo bi ena edi na say ta ekire nu nti ama sa nyoma we yes no no do ohun adeboni bi a ewom efa discussion na wo mo eye no ho anu nti eba ne say oba abonten ebe apologize. Timothy Okan edia wode eba was say foolishness, you should have stopped her. You should have stopped her. Nanaba and the rest you Nanaba and the rest you need FM and himself next time they will think twice or so idea no or say was say anka abaya ne start ya wo kasa ya inkwani kwansa wumpo na wo so ekoko kasa na kai me hwan kra na mimbo ni din na wo mfa ma na ono aka na wade aba na oka na wade aba na ohu ne se na aba Anamoah ene wo ma wo mu din aba be pie mu nyina wo mu nsiw nit FM ene Ola Micheal na mu na next time omo ya de a o madwen hu mienu ye nua bi nso ede ode eba ni din enka ho stupidity in the airways. You sat there and enjoy whilst their reputation were badly damaged. To hell with your apologies. Hey, what a one and na wo enjoy wo krampo na wo jeje ho wada no ho backing vocalist and na wo ka na waje ho wo ka no waje ho na wo tie na wo aso obo dan paso ayeye aha na wo jeje ho wajeje ho awia afi na wo ba bonten ababa be ka say wagu o mani mu ase amansan ententan so radio station kase mu ankrofo etie mama obi ababa be sopa nipa abese nkrofo dim abobon nkrofo dim ase wo reputation adamage wo mo career no wo mo ayewie afi na wo ba eba be patch also to hell with your apology so apology ni de enko bebia ai ye nua Monica enso e de wo de eba ye o say Ola, you see, you thought say you were doing you thought you were doing yourself good, but you never knew you were doing yourself harm
than good or not so dear and also share now for so young ye there's a walk can ya casa ha Ola Micheal and an fiddy cassia so neat FM what's not here at all and say at the firm Monaguchi and man baby and so many so a casa way say and I just see a body and just would etre once I fade at the panana o expect sanke bebo din akasa wa ya den say wumom e na wa babonten apologize next time wo ya dia na wa dwen hu mienu abusuafo aha e na ye de adwenkyere no ebese ye nuanom dia na wo mo e de ba ye eno no wo hwe eye apology a ye nua bema Ola Micheal wo de ababonten na eye ne kwan so a eno no anase wune se enkrofobi enetai atwe eno nti amano pacho na ensemo a ekoso eye enano edwada ewo ni tfm no boni uhu boni bi ewo mu esese nka branten wo ba ebebe pacho anase boni bia enim denti ena ema no pa acho abusuafo ensem no de aye bebre se de mato amane mu no because me amete akrampo no madwimu aye mi me hunu denti a ama branten no pa acho ebi mu hu ne se enkofobi enetachi ebi no nso ehu ne se ye enoma bi anase se de oye ye odadwe hu ne se enye enu nti na wo pa acho se de wadwen atwa efabia no betimi ede atu eja because ehu ehia ye yie pa enti fabra etuma gh comment section na share your videos no so forma abusuafo ne adofo no subscribe to your channel no se wonye ya mi aba no so se de be ya nya upload video bia watimi enya notification so na emrepam no ye de madwenche no agu apno so mi amede dwumade ho chia me midin ene akua sikapa dasene ye besa ne hia the major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much gh on say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wi ase ya asonde nti na adam wo hu nyame ye no nyame no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomoden na be hwe too much gh be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ura